So iyi ndirimbo ni indirimbo nziza ya Makanyaga Abdul. Ni zuke y'urukundo ikora ahantu henshi mu bukwe turayikoresha. Y'urukundo muri zuke, style ni zuke. Kaka dan dan dan. Kumvise sasa rero nubwo ateye uraza aha ngaha muri ra iyi ni ra cyangwa se ngiyi fa sol ra so iyi ni fa nk'isanzwe fa soro iyi ni ra bandi ko biteye fa sol fa sol iyi ra noneho uti gucuranga la ariko mineur. So aya makoni umuntu no kuyamenya amakodi arafasha cyane. Nyine shape ni nko gufata fa bisanzwe. Shape nyine. Ni shape. Iyi ni bari nawe. Kuko ari hejuru ni sol. Aha ngaha ni fa. Sorry. Aha ni sol. Aha ni fa. Fa ntimuka sol ntimuka hirya ni la. Aha ngaha ni si. Aha ni do. Do, si, la, sol, fa. Do, si, la, sol, fa. Ahubwo nshaziza amajeri gusa. Kandi aha ngaha ni mineur. Bindi muri gamme ya do. Bivuze ngo majeri ra ntagezamo. Ahubwo turakoresha mineur. Mineur rero ko ibafashe gutya kano kavaho. Ufata gutya n'ugahita ukuraho kano. None wano ugafata imirya itatu, 1, 2, 3 ukaba ari ufata. Wakane gato ufatisha urutoki. Uri umuntu ukabwihorera. Nkuko nyine ufata fa gutya. None uzamuka ufata ingiyi no urugume hangaha. Kano kaviho nyine, kano ukureho. Ufashe la mineur. Iyi ni la mineur. Ibi ni kimwe cyangwa se aha ngaha aka ni kagiho muri bare kano ni kagiho none ni hejuru ya hahandi ni hejuru ya hahandi hejuru yaho tafatala tafatala mineur ubu ni muri bare aha ni mwago taviho hasi y'amasoro y'urukuntu no ujye gucuranga kano kantu ujye gucuranga la mineur ucuranga fa majeri sol majeri na fa majeri la mineur sol majeri na fa majeri nigiye kuncurangira twagiye nuza gucuranga no mirya cyane cyane uza ugira gutya ubu ni uwo hasi no hejuru uyu wasa nkaho uko iyo ugize gutya ubusa nkayo uvugije yose kuko uyu nguru ubukubiye uruba ruzamutse urumanutse nako urumva kintu ufashe twagiye le mineur ukavuza no murya wa kabiri kuri le mineur uyu ntabwo uzi wa mbere uzi wa kabiri kuri le mineur dusubiremo la sol fa le mineur repeat again dusubiremo indishuri
kaje. Noneho rero agahera uyive muri minere, do agacunga wa mbere n'uwa kabiri, dusubiremo tuve muri mineri iriya mirya ibiri ya gutya tugenda muri do. Wa kabiri, uwa mbere n'uwa kabiri. Akurikiyeho uwa mbere awurekura soro, uwa mbere umufashe umurekuye soro, ariko soro amufata agahera, akoresha agahera kangaka ku murya wa kabiri, apana uwa mbere wa kabiri. Ubwo twari turi ahangaha, twahereye ahangaha. Murekuye umufashe none wa mbere la, uwa kabiri, uwa mbere umurekuye ufashe uwa kabiri ugahera, umurekuye uwa mbere umufashe uwa kabiri, urekuye ugerageze kumva melody kugira ngo bigufashe. Kuyitumiza melody ntago nta kintu wumva, nyine biragucalenjinga. Usanga wumve melody nyine wumve uyibroke, kuko biri kubera birimo birarira hagati y'imirya uko ari ibiri. Uyu nguyu n'uyu, uwa mbere wa kabiri no bibera. Akanyuma rero uwa kabiri nafashe la minere, ako solo nta munye n'umwe mfata, aho ncunga uwa kabiri naho ufashe so, ufashe uwa kabiri urekuye ra muri iki iyo wihuse rero niho ukasina neza. Gasimo bagiye ako ratuzo gatatu iyo dusoje tuvuzo gatatu
byaba byiza mujya muri aba video yose mukayirangiza nyiramo hagati nkashyamo utundi tuntu byane watangiye ubona bigucanga ukabati deja nkahita mbisobanura mu buryo noneho buri deep ngezemo hagati. So rero mujye mugerageza muri video yose. So video urabona iri kuba ndende kandi sinibishaka kuba ndende cyane, mugerageze mukurikire usubize inyuma urebe video neza, mukari subscribe, sharing, liking, comment mungire icyo mushaka kuko muri comment nizo ngerageza gusubiza kugira ngo mwumve icyo mukeneye. Ciao ciao.